chakurwase ekenyero kiebirichi ime yegwaria gachoba ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira astokumanya gumuna okung'usanana kwendemero anene mono gati ya murababire bomuchire omo igokwairira oyomo obo gosiria bugimo bwae magiga yokubetwa omoyo na muromo abo yamate nigo yechaine korekyo na hono nigo obotuki bwachakigwe elikwane kikionsi keirete aigetambukire konyaka bakimukigwa na nigo oboseme bwente kurwegwa kochia ase abananchi konyara koba bakorigia chinjira achukugayana kobwa mono gwetania kung'usanana gose goikira ase okurwana chisegi murikito Daniel Ntiri nigekirana chinsemecho na gotwarganira robotiro kobwatia eng'ana igoro ya maremo nebina igoro yebiginga ase rogongo rogusie nigo yarekanire koire nchirenga koirera nonyena bande gusirie magima ase gekore kia bwangoiga na sabasae babere b'emyaka emeke babeire bakorwanirira oboremo ekyo kiabairete kurwana goika gotumeka ebioge asomosae Jared Onyisi w'emyaka 34 kurwa Kibirichi imeye kaunti ya Nyamira asiretwe obogima bwae kobwatekana n'ekingoma cy'omoyo ase enkoro abonarenge nyomba kanyona arure sinkorwa abana bagacha oyoma gaicha karabaicha iga karabwate chingeni go chinyomba oyoma gasoka kuru nyomba noyoma gasoka kuru esa iga bwate bakanyora ba oyoma ne yandirete nemeyo akanyora betiro yo moyo kamubetaga ngeke likerega enkoro igoro oyo ndakamubetaga ono ngachiko mnyoki go chinyagitari ngachiko bitisi ngatebigo ngachiko kisirwona omwana oyo no nyorire koreng'ana na tatu mwabo nyagusira omugaka Samuel Mutari abaiga babere bakoyegwa obosemi igoro yeng'ane yo no bosemi bwae bwabere bugwetero gotokomo na gosokero konde ona abana aba ina nache takasira akabantigera akarabantigera abana aba nabakonya baramo bari buya lakini ene saitani wikirase gitobatarire abana abe bajete bakaitana koreng'ana n'omurugio nyagusira ogokwa kw'omugako nigo kwaretera asara nene namange bono nachikomosinya egati abo gokinia abana babere abo batigarite barense emyaka 15 nechinga kicho esegeto yarwegwa sabasae b'emyaka emeke. Sasa hii ni kuhangaika tu, hata sijui nafikiria wapi ama naelekea wapi. Bwanangu alikuwa ananisaidia juu ya chakula na school fees. Sahi kama yuko sijui nitaelekea wapi. Uchindoje no muntu gakogoseire teribuya munyakoirera ni kabere gatatu wono nabwetagete na mwaberana ama abera ni garamaya na gusaba nuko amabera ni garamaya wono bune wono buna obokongo mbwate ni fakti ndoje no mwana yarete tasara sana igorende abantu baminte gento nabasabe no koremererani noro muntu akomachaire gochi mutige go nonye unabona abantu bali bakora bagaka bali bakoro ngate bagachire no mungina gako goseire agotama osomo ngina gako goseire mugako tama elire gwakaga nambo batama lakini mugako buruburia bwate bwakareke bwalire ocha koirana na mwasa bana mabera mukagerwa monene nigo agendrete gutangwa asegetasini ky'abanyimbo gya keroka echinga kibotuki bwachakiwe ase chinga kicho yamate yenyegosira yabuli gusirwa ase wikirania emirobelyo ya matanga serikali bono nero nintagete akore rubos motom yarengeli tukolia Jumapili lakini enda serikali njaje tano mwana ulia yatakeira akore post motom naenderende sengencho bono baitanete naende bari buya batarenge barwire atarenge murwire bono no mubera manyinga yare kuminya kubuka no bono nkumetie sakare na omubero tosaregeti ngurubudirege seni kyagatembe kurega se kaunti ya Nyamira letrane nguruko Daniel Ntiri.